men wiliandi pweinen kokosoned keisek, ritingada oh lukehiong wehi pokon en Pohnpei wie kupwur tohrohr ke-32 wet. Rahnwet Nialem, Nopempe 24, pahr en Kauno 2023. Oh rahnwet wia kapahieu oh keimwseklahn wie kupwur tohrohr wet. Kitail en kak ketla mwohtail, I men peki kitail en ketla. Oh I men peki rehn Wahnpoaron Perez, Senator Perez, en kak wiliandi oh loulou. Kalahngan Speaker, men patohwan peki kitail en kak kupwur ehupene, pwe I pahn patohwan sansal. Oh Maing Samat Koht Soupeidi Lapalap, Koht mehtehmen me kin ketin ketiket wasa koaros ansou tehkis, ketin mwahngih mehkoaros, oh pil sohte me rasongehr, pwehki ihr tekelehpw me kin mahsente, a soahng kan koaros kin wiawi oh pweida duwen kupwuromwi. Kalahngan en ihr Maing Sahm pwehki ar ketin kupwurei kiht se kak pirida menseng rahnwet, se tungoal en kehlail en paliwar. Se patohwan poaridi oh peki pein ihr en ketin poarno sapwellimar Ngehn Sarawi, pwehn ketikihong kiht kehlail en palingehnit ni aht pahn dohwong nan aht tungoal doadoahk en rahnwet. Ihr en ketin kupwurehkin kiht ngehn wet, sen kak loalokongki oh marainki aht pwukoa doadoahk kan, oh soahng kan koaros me kaweid doadoahk se patohwan keidiong loale. Komwi ihte maht kehl oh koapworopwor Maing Samat Koht Lapalap, sohte mehkot me se kak patohwan wia, a sohte pahn ketin ieiang kiht. Kapaiada ketidien menseng rahnwet, oh soahng kan koaros me pahn wiawi. Kupwuromwi en pweida. Ni mwaren aht Kaun, aht Soundoar Sounkomour Sises Krais me pid koaros. Amen. Kalahngan Wahnpoaron Perez pwehki loulou e mieier, kitail kak ketla mwohtail. Pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Hudson Abraham. Amen. Senator Kirk Wabish Junior. Senator Isaac Artui. Ei. Senator Ricky Carl. Amen. Senator Tucker T. Daniel. Amen. Senator Spencer A. Edgar. Amen. Senator Wilfred H. Edmund. Amen. Senator Stevie J. Edwin. Amen. Senator Brian P. Esait. Amen. Senator Jack S. Harris. Senator Helgena J. Johnson. Amen. Senator Stevenson A. Joseph. Ei. Senator Alfredson Latore. Patohwan, Maing. Senator Sandalina Leka. Senator Miguel Mike Loyola. Ei. Senator Kasinda C. Ludwig. Ei, Maing. Senator Makari Miguel. Senator Erolin S. Movick. Ei, Maing. Senator Sheldon G. Ned. Iet ngehi, Maing. Senator Norbert A. Perez. Ei, Maing. Senator Mitoro I. Simina. Ei, Maing. Senator Jason A. Walter. Maing Mister Speaker. Ei. Quorum, Mister Speaker. Kalahngan Chief Clerk, sansal me kitail sapwellimaniki quorum, nan mwohn atail pahn doula, record en reflect me Senator Habis, Senator Harris, oh Senator Walter excuse sang wie kupwuren rahnwet. Pwehki kitail sapwellimaniki quorum, ngehi kupwureie pwe I en kak wilian kitail wia sapwellimatail sakaradahn kaping. Mehlel sakaren misik oh kaping lap pahn kupwuren eni lap. Sakaren wahu lap pahn kupwuren kahlap ako. Wahu lap pahn kupwuren iso ko. Wauneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wauneki lapalap en tiahk, mwomwohdiso, government, national, local oh state government. Wauneki Kepina en Pohnpei, Honorable Oliver, keriaun Kepina, Honorable Ioanis. Pil wauneki sounkopwung lapalap, Honorable Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Wasa kiset, wauneki Vice Speaker Mikael, Floor Leader Abraham, iengei Honorable Senator kan koaros. I pil men wauneki lengileng samworo, oloiso, seriso, soumas akan, oh kitail koaros nan chamber wet. Mehn Pohnpei koaros, pohn kahlap wet, pohn deke peipei kan, oh nan wehi laud kan en sampah. Re ket oh koaros patehng wia kupwur tohrohr ke-32 wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, ahi pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan Maing Speaker, ei tungoal sakaradahn kaping wahu komw kupwure pwehn kak patehng sapwellimomwi me peidaidier ni leng. Wasa kiset, ei tungoal wauneki komwi Vice Speaker, Honorable Senator kan koaros. I pil tungoal en wahu ong irail kan me patehng kitail menseng rahnwet nan wasahn wie lamalam, oh irail kan me pil iang kitail nan mehn kapehse kan, Maing Mister Speaker. Speaker, komw kupwure, mwohn ei pahn patohwan doula, I men ni wahu peki kitail en kak kasamwo Meninkeder Lapalap en wehin Madolenihmw, iei Honorable Kiyumi Albert. Ehu lopwolopwon. Kalahngan Floor Leader, pwehki pohn mwahngih me sansal ong Meninkeder Lapalap, Honorable Kiyumi Albert. Kalahngan en kupwuromwi Meninkeder Lapalap, pwehki omw kak iang patehng Legislature nan wia kupwur en rahnwet. Miehte point of privilege. Komwi Vice Speaker Mikael. Kalahngan Speaker, ei tungoal rahn mwahu en kapai paiamwahu wahu en kak pwili sapwellimomwi omwi tungoal me patohiong ni leng. Ei tungoal wauneki komwi Floor, Honorable Senators koaros, pwehn patohng mwo Maing Speaker, I pil men ni wahu peki mwomwohd wet en kak pohnese mwahnakapw riemen, emen ohl Nahnihk men, Mister Anthony Bernard, me pil iang doadoahk budget officer, oh emen iei Dehiong Makari Mikael, Mister Speaker, Makari Mikael, pil kaping konehng Sawelin Kiti, men peki kitail en kak kihong irail ehu lopwolopwon. Kalahngan Vice Speaker Mikael, pwehki pohn mwahngih me doke mwahnakapw riemen, iei Mister Deinard oh Mister Mikael Junior. Kalahngan en kupwuramwahu ohl oko pwehki omw kak iang patehng Legislature nan wia kupwur en rahnwet. Miehte point of privilege. Ma solahr, I pahn pohnese Floor Leader Abraham. Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl komw kupwure. I men patohwan ni wahu oh peki mwomwohd kesempwal wet en kak kadaropwe oh sapwellimanikihda journal en rahn ke-32 ong tiepene tohrohr wet. Riemen. Kamwekid ieu mieier. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, oh kitail sapwellimanikidahr sapwellimatail journal. Komwi, Floor Leader. Speaker, I men pil ehu sakarada mwomwohd kesempwal wet oh peki kitail en suspend order of business oh tohrohrkihdi apwalih nempe 13 me iei unfinished business. Riemen. Sansal mwahu kamwekid sang Floor Leader Abraham, kitail en tohrohrkihdi nempe 13 iei unfinished business. Ahpw pwehki mie utupen kamwekido, I pahn pohnese, oh kitail ketiketier pohn unfinished business, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 485-23, Legislature Draft 1, a Bill for an Act amending State Law Number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes, ong ni keriau keimwseklahn wadawad. Kalahngan Chief Clerk, sansal mwahu me kamwadahn kosonned wet report lohng sang Committee en Mwohni, kahrehda I pahn pohnese Chairman en Mwohni, Senator Joseph. Kalahngan en komwi Maing Speaker. Ei tungoal sakaradahn kaping keipweni wahu en kak patehng me komw wiliankihdier mwomwohd wet oh kalelelahng wasa kan me konehng en doke. Wauneki komwi Vice Speaker, Floor Leader oh Honorable Member kan koarusie. I pil men iang patehng pohnese oh pil wauneki patohdohng Meninkeder Lapalap oh mwahnakapw riemen me Vice Speaker patohwan pohnese ie. Maing Speaker, I men pahda sapwellime komidi oh pil ehu kamwakidki mwomwohd kesempwal wet kitail en kak kamanahda ni keriau oh keimwseklahn wadawad kamwadahn kosonned nempe 485, lepin 23. Peki keriau. Riemen. Sansal mwahu kamwekid sang Chairman Joseph, kitail en ketieng nan mahsen en kamwomwadahn kosonned 485, lepin 23, LD1, oh kamanahla ni keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Speaker. Uhwong, mahsanih soh. Speaker. Kamwekid pweidahr oh kitail ketiket nan mahsen en. Komwi, Senator Movic. Kalahngan Speaker. Mwohn ei pahn doula, I pahn patohng dahme komw tiongkier ong ni sakaradahn keipwiniu wahu, pwurodohng nan wasahn ie lamalam, ahi tungoal wauneki komwi Speaker, Vice, Floor, Honorable Member kan koarusie. Speaker, I wiahki, I patohkihda ahi tungoal ansou, pwehki kitail pahn kamanahla pil ieu me pahn idan poakpoak en mwohni kei me pahn patohlahng executive pwe ren kak en apwalih. A dahme I poakihdahki ahi tungoal ansou Speaker, pwehki I kesempwalki kamwekid en doadoahk kei me patopato kohdo sangehr rahn teio. I kamehlele me ni ahi wia weliepe, I ahneki responsibility ieu pwe I en kak pein tohkada ma dahme doadoahk me kitail patopato loale e konehng de soh. I pein patohwan kohlda finance ni menseng, Speaker, peki reh en kadarodohng kitail financial status en Pohnpei State. Director of Treasury padahkihong ie ni mensengo me doadoahk me kitail doulahng loale rahn teio me kamanahda ceiling en 4.1 million, pwehki 2.6 million a sang fisheries revenue, me saik dehde lel rahnwet ia uwen mwohni me kitail pahn ale. E pahn kahrehiong atail pahn kak ohp kitail en operate in the red in the next couple of months. Ih me I kesempwalki Speaker, pwehki ansou me kitail kamanahda 1.5 million o, kitail pil pwakiekihong floor amendment in $690,000 worth of floor amendments. Eri ni ansou me floor amendment kat patohlongehr oh 1.5 million o kitail en balancekihla budget o, e pil solahr mi ni balance budget. Speaker, Rules of Procedures, Rule number 8, kitail, atail fiduciary responsibility ong Pohnpei State oh aramas me uskitailda, kitail en kamanahda ceiling ieu me pahn is appropriable. Me wehwehki kitail pahn, mwohni me kitail pahn kamanahda, e pahn miehier poahsoan en me kitail pahn doadoahngki pwe kitail en appropriate sang mwohni loale. Ansou wet fisheries revenue leledo rahnwet saik dehde. I kesempwalki atail tungoal doadoahk pwe met kitail pahn oh pein kihong kitail nan atail tungoal kahpwal en doadoahngki sent en wehi pokon. Eri I men peki, I wiahki pekipek ieu Speaker, ansou wet kitail en menlau kapwurelahng Committee en Finance, kitail delayihla kamwekid en report wet, kitail pass-an dahme pahn pwaradahsang Treasury pwe ren kadehdedohng kitail me financial situation me kitail mihmi loale ansou wet, kitail kak apwalih pekipek koaros me 690 rahn teio, a rahnwet mehkei pil pahn kohlo. Eri I peki Speaker, wiahki kamwekid ieu, kalahngan. Kalahngan. Kitail kommoal ma Speaker. Mwo I men patohwante me kitail mahmahsanih kamwomwadahn kosonned 485, lepin 23, LD1, me kitail kamanalahr ni wadawad keieu oh report lang sang Committee en Finance. Eri kitail ketiket nan mahsen en ire wet. Oh komw kupwure Senator Movic pwe kamwekid me sansalasang komwi o sohte keriemen, kahrehda I kak bonus. Keriemen. Speaker, Senator Edwin keriemen. Pekipek ieu mieier, kitail en kommoal, kitail pahn kommoal minit 1 de 2. Wehwehpene kitail sapahlehr oh nan sapwellimatail wia kupwur, oh kitail mahmahsanih kamwomwadahn kosonned 485, lepin iar 23, LD1. Miehte mahsen epe? Speaker. Komwi Floor Leader, Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu en kak patehng sapwellimomwi mahsen oh sakaradahn kaping keipweni wahu me patohier ninleng. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuromwi, Honorable Vice Speaker, Floor Leader oh Honorable Senator kan koaros. I pil men patehng oh kasamwo irail kan me kapehsepen arail patehng pitail oh kaping mieier iang ketiket patoh nan chamber. Ele e sansal me mie kamwekid ieu me Honorable Senator Moffitt wia oh keriemen wiawi. Ma kitail pahn ketieng nan mahsen men kamwekid, I men patoh. Kitail, I sohte patohwan pohnese kamwekido. Keieu pwehki kamwekido patohlahng report. Sohte patohlahng kamwomwadahn kosonned. Kalahngan Speaker. Komwi. Kalahngan Maing Speaker, pwehki pil me patoh pahn kupwuratail, e nohn kesempwal en kak soandi ire kan me sansal, e wia ire kei me kitail apwaliher nan session en mwowe. Kaweid me pid Director en Finance, ele e sansal me doadoahk me audehda oh kaweidada kamwomwadahn kosonned me patoh pahn kupwuratail. Kaweid kan koaros me mie pil sangete wasao. Sansal me kitail ketiket nan LD1, pwehki wukidekla me mie oh utuht pohn kaweido. Nin duwen wiepen doadoahk, ele soangen doadoahk me duwehte met nohn kesempwal pwe mwenginingin masliki en kak patohlong oh sairada pwukoa kesempwal en kitail pwihn en kou kosonned. Pwihn ieu me kin kosonned, kosonned oh pwehn manaman, a kepina pahn kin anahne kamanahla. Eri mwahu pwehki ih me Senator Moffitt kasalehda tungoal ahd oh wia kaweid wo, ih sapwellimen kepina sounkaweid. I men peki kitail kamanahda dahme mieier pahn kupwuratail oh kaweidpene me mie en kak mie ong kepina, kepina nek ketieng kupwure. Ihte soangen kosonned me kepina kin kak line item veto met. Eri en mweimweiong kepina en kin wia sapwellime pwukoa, a kitail nin duwen atail wia pwihn en kou kosonned, a kitail kauwada kosonned nin duwen kamwomwada. A nek mweimweiong kepina en ketieng kupwure. Ahi kapingki kaweid me mie, pwe pil wia iren kupwukupwure kesempwal ong mwomwohd kesempwal wet. Kalahngan Maing Speaker. Speaker. Kalahngan. Komwi Senator Perez. Kalahngan Speaker. Pwehki atail ketiket nan mahsen pen kamwadahn kosonned 485, lepin iar 23, LD1, I men offer floor amendment 280-23. Kitail en kak mahsanih. Kitail kommoal ma minit ehu. Kitail kommoal minit ehu, me I pekihda kitail en follow floor amendment kan in order. Me I patohwanki kitail ketiket nan mahsen. Oh kitail pahn sapahl a kitail follow floor amendment kan in order. Kitail ketiket nan mahsen pen. Nan kommoal Speaker. Ei, komwi. I men patohwan me sohte pil anahnepen kitail en kak follow number en floor amendment kan mie. Oh kitail set precedence. Kitail zigzag ansou kan me samwalahn ong alahldahn floor amendment. Eri I men patohwan peki kitail ketiket nan mahsen pen issue me mie ansou, kitail ketiket nan mahsen pen kamwadahn kosonned 485, lepin iar 23. Ahi kahrepen ei patohwan long floor amendment. Kalahngan Mister Speaker. Kitail pahn sapahl oh kitail pahn follow floor amendment kan nin duwen nempehdi. Kitail sapahlehr oh kitail ketiket nan mahsenepen kamwadahn kosonned 485, lepin 23. Komwi, Senator Joseph. Kalahngan Speaker, pwe I en kak sair iang, I men ekis sair dahme sansalasang Senator Movic. Concern me tungoalenki, I pil iang tungoalenki concern. A wasa me I patohwan wie doadoahk sang powe ansou wet, pohn sapwellimatail ceiling me wia manaman. Mendahte mie tungoal reservation. Eri sansal me kitail ketikihong ceiling kalaudkihla million 4.1. Oh appropriation kei kitail wiahiengehr ceiling o. A dahme luhwe, ni kapat mwadang me mie, e pahn kak en apwalih ire kan me patopato nan pil. Oh mwein kak en apwalih floor amendment kei me kitail pahn kati. Eri, ih wasa I patohwan wie doadoahk sang, iei wauneki dahme sansalasang iengei Honorable Movic. Ahpw I kamehlele me ih peidek keieu kesempwal me mwein Director en Finance kelehpw pahn kak en sapeng. Me pidada cash position en Pohnpei State Government ansou wet, ma e pahn kak fund appropriation kan me kitail ketin wiahier nan CPA. In regards to the question of mwohni kan me kitail kasik me pahn rikirikda nan pahr 2024, ih me patohier nan ceiling. These uraman kei me, projection kei me. Eri I kamehlele me control o, nin duwen e sansalasangehr Senator Carl, e pahn patolahr oh kepina, ih Director en Finance pahn uhd control ia mwomwen ara pahn fund appropriation kan nan Budget Act me kitail pahn kamanahda. Ira me pahn uhd prioritize ia mwomwen doadoahk pwukat pahn apwal based on cash position me mie ansou wet. Eri, ih me I men kapatahieng, ma I kolokolete Maing Speaker, I men patohwan offer. Komwi. Oh I pahn yield floor ong Senator Carl. Kalahngan. Senator Joseph, yield floor ong Senator Carl. Komwi Senator Carl. Speaker, I kesempwal ei sekeren wahu. Kalahngan ong Chairman mwahu, Chairman kesempwal en, Committee kesempwal en Finance pwehki ansou mwahu me I pahn tungoalenki. I men wahu oh karakarahk wia kemwekid kitail en kak sapwellimanikihda oh mahsanih floor amendment number 274, lepin 23. Speaker, sansal me motion ieu mie, oh mie keriemen pen motion o. Sansal me kitail ketla mwowe, koaros me utung kemwekido mahsanih ei, uhwong mahsanih soh. Kalahngan Maing Speaker. Mahsenipe komwi. Pwehn kak pil ehu tungoalenki ansou mwahu, ei kesempwal ei sekeren wahu. Kamwomwadahn pwukideklahn kosonned wet, songosong peki mwomwohd kesempwal wet en kak kamanahda uwen mwohni ieu me pahn sewese doadoahk en MPO kei en wehin Madolenihmw. Eri pwehki anahnepen kopwungpwunglahn pohn moangen pil wet oh ehu floor amendment e pahn apwalih nin duwen wiepen doadoahk, a I men wahu oh karakarahk peki kitail en sapwellimanikihda oh file kamwomwadahn floor amendment wet. Sansal mwahu, kemwekid sang Senator Carl, kitail en file floor amendment 274, lepin 23. Koaros me utung kemwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kemwekid pweidahr oh floor amendment 274, lepin 23, file-lahn rahnwet. Komwi Senator Joseph. Kalahngan en komwi Maing Speaker, I men patohwan offer floor amendment number 275, lepin 23, peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu, kemwekid sang Chairman en Finance, kitail en pil mahsanih floor amendment 275, lepin 23. Koaros me utung kemwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, mie mahsen en floor amendment? Speaker. Komwi Senator Joseph, Chairman. I men patohwan ekis kawehwe inengin floor amendment wet, en kak sansal me sohte mwohni pahn patohda. Technical error ieu me pahn kopwungpwungla. Iei mwohnio me patoh nan pil, patopatohn uwen tala nan 4240 pwehn kak sewese irail pwihn en iakiu ieu me pahn patohla wasa kis pwe ren iang patehng kamwadong. Eri nin duwen pil e wiawihda, soandiong pahn pali ieu me I kamehlele mwein e sapwung pwe e pidada infrastructure. A dahme floor amendment e songosong en wia en kamwakidasang wasa me patopatohng nan pil ansou wet oh kamwakidalahng wasa me konehng en patohdi, iei palien sports. A ih met, Maing Speaker. Ma solahr mahsen en floor amendment, I pahn pohnese kamwekid sang Vice Speaker, kitail en ritingdi mahsenipe. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, kitail ritingdier mahsen en floor amendment. Koaros me utung, kitail en sapwellimanikihda floor amendment 275, lepin iar 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimanikidahr floor amendment 275, Privilege motion, Speaker. 23, rahnwet. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl. Speaker, pwehki wahu, a komw kupwure pwe en kak kapehse irail kan me iang patehng kitail nan wie lamalam en menseng rahnwet, oh I pahn tepkihda Nurse U, emen peinakapw kesempwal iei Brenda Atlee de Nahleon Onohn Semwei, oh pil emen mwahnakapw pwihn Kolonia Town me iei Bill Edward, oh sansal me ih mwahnakapw menet me iang paiamwahu nan usuhs en Kolonia. Patehng irail akan me arail tungoal ahd sohte leledohng ie, I men pekihda kitail en kasamwohng irail ehu lopwolopwon. Kalahngan Floor Leader pwehki pohn mwahngih mehlel me sansal oh doke Nurse U de Mister Albert, oh irail kan me iang patehng iei Senator-elect Edward oh Miss Brenda Atlee, oh koaros mehn Pohnpei me iang patehng kitail nan chamber wet. Miehte point of privilege? Ma solahr point of privilege, I pahn pil pohnese Floor Leader. Kalahngan Speaker, I men patohwan floor ong Senator Loyola. Floor Leader, ih floor ong Senator Loyola. Komwi Senator Loyola. Kalahngan en komwi Floor, kalahngan en komwi Speaker. Mwohn ei pahn patoh keieu, I pahn peki me ei tungoal sakaradahn keipweni wahu lap en kak patehng sapwellimomwi omwi tungoal me komw tiengkier. Sapwellidohng nan wasahn wie lamalam rahnwet, ei tungoal wauneki komwi Speaker, wauneki Vice Speaker, wauneki Floor Leader, oh wauneki riei Honorable Senators kan koaros. Oh pil patehng sakaradahn koasoamw oh wahu kan me doke irail kan me iang patohwan nan gallery ansou wet. Pil pousehla ei tungoal sakaradahn wahu ong mehn Pohnpei koaros me iang kitail nan mehn kapehse kan, de pil sohte iang kitail nan mehn kapehse kan, ei tungoal wahu ong kumwail koaros. Speaker, ansou mwahu wet, I pahn ni wahu wilian ngehi oh ei tungoal colleague oh offer floor amendment 276, lepin iar 23, oh I peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu, kamwekid sang Senator Loyola, kitail en pil tehk floor amendment 276, lepin iar 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ketiket nan mahsenipe. Komwi Senator Loyola. Ei, kalahngan en komwi Speaker. Speaker, dahme floor amendment wet songosong en apwalih, songosong en apwalih doadoahk lap me kin, wehin wet kin ketin sapwellimaniki nan ehuehu pahr akan, me iei kapwarwahn sahpw de impiokai. En kak sansal me wiepen wehin wet e apwalih doadoahk wet nan pahr wet e ekis kiewek. Kiewek sang impiokai de kapwarwahn sahpw. Oh alehda initiative riau pwehn kapatahieng. Iei initiative riau wet me pahn patehng, iei pelien food security oh educational awareness ong pelien climate issues, oh pil ni ansowohte, epwelpen pein sakatail. Eri pali riau wet ni eh patehng, e inenen tehlapala. Eri tehlapala wet nin duwen komidi eh patohiong loale oh doadoahk, irail diarada me uwen tehte me irail koasoanehdiong en apwalih doadoahk wet nan pahr wet, e solahr itar. A I kahrepen kisin wet tikitik wet me patopato ni tala 500, pwehn kak en apwalih initiative riau me kapatapatehng imwiokai en wehin et rahnwet, pwehn kak kahluwa wiepen doadoahk riau wet nan sang met patohla lel nan November en pahr pahpwad. En kak sansal me educational awareness me mwekmwekid me iang peipeian doadoahk wet, iei pelien elementary school kan me apwapwalih kaukaweid. En sansal me doadoahk me wehin et ketieng loale me pidada imwiokai, iei seri kan kasalehda talent en kawehwe kesempwalpen environment oh ni ansowohte kesempwalpen atail pein apwalih pein sakatail. En sansal me pelien food security initiative me sang FSM, patohdohng lel state, patohdilahng local government kan, ih kisehn doadoahko me wehin et ketiengehr loale oh tapiadahr. A ih met ni oaralap. Ma I kupwure I sohte patohwan ia wasa motion en close, patohsang ie kahrehda I sohte pahn recognize. Motion en close. Close, Madam Speaker. Komwi Senator Carl. Kalahngan Madam Speaker, I kesempwal I sakaradahn wahu, ni wahu oh karakarahk. I men patehng delegation en net oh kaweid mwahu me mie ong kawehwehpen floor amendment kesempwal wet oh pekihda kitail en ritingdi mahsen. Keriemen. Speaker. Ia mwohn atail ei pahn pohnese motion me mie, ma I kupwure en pohnese ma Vice Speaker. Speaker, mwein ahi tungoal wahu, I wauneki motion o. A pwe I en kak usuhski mehkot ni sohte peikasal oh wehwe I ahpw usuhs. I men kawehwe en kak ekis sansal. Mwohni wet pahn doadoahk ong dahr, imwiokai sounekehr de ia mwomwe. A pahn uhd doadoahk nan mehnia pahr. Matching wet. Mwo I men wiahki kalelapak. Pahn patohwan kitail en kommoal minit ehu de riau, sansal me mieier motion en kitail en ritingidi mahsenipe, a pwehki en kak saledek pasapengpen keinemwe, a kitail kommoal ma minit ehu. 23, oh I pahn pohnese Senator Carl. Kalahngan Madam Speaker, I kesempwal ei sakaradahn wahu. Oh I pil men lukehiong ei tungoal wahu irail kan me pil patehng kitail nan gallery, me sohte patoh de ket ni ritdahn wie kupwur kesempwal wet. Pwehki ei tungoal wauneki kupwur akan koaros mehlel dahme sansal sang Vice Speaker, a I men ni wahu oh karakarahk withdraw ei tungoal kamwekid en ritingdi mahsenipe pwe kitail en dousehla mahsenipen ire kesempwal wet. Peki keriemen. Kalahngan Senator Carl pwehki withdrawal en motion e mieier, a kitail ketikette nan mahsenipen ire kesempwal wet, oh I pahn pohnese Senator Loyola. Kalahngan en komwi Speaker, kalahngan en Vice Speaker ong ni kalelapak me sansal. En kak apwalih keinemwe de kalelapak sang Vice Speaker me pid dahme sent wet pahn doadoahk pwehki dene doadoahk wo me net ketieng loale unseklahr aio. En kak sansal me 1 cent me wie pekipek ansou wet, e pahn sair ire siluh. Keieu, en sansal me doadoahko tehn nek aio, a kisakis pahn pousla rahnwet. Ekis sent wet pahn doadoahk ong sewese kisakis. Lepwulauden sent wet pahn uhd kahluwa doadoahk en initiative riau me I patohwanda ong pelien awareness, ong pelien climate, oh iangahki educational awareness, me pahn mwekid nan sukuhl en wehin wet sang met patohla lel nan November en pahr pahn wad. Me pahn wahn doadoahk pwukat pahn sansal nan November en pahr wad ni ansou me UNEP pahn pil sapahl impiokai en nan pahr pahn wad. A ih met, Speaker, kalahngan. Speaker. Komwi Vice Speaker, Speaker. Mwo, kapingki kawehweo. Pwehki e keikeirlahng pahr pahn wad, Maing Speaker, oh e patopatohwan matching ong doadoahk ieu me nekier. Eri pwehki wiepen kaweid en sapwellimatail Financial Management Act oh wiepen doadoahk kan, ni doadoahk ehu ah nek me sohte kosonned, kosonnedien doadoahk en mwohn en wehi pokon, I pahn ekis nerki ma wiepen doadoahk wet wiawi ni doadoahk ieu ah nek e pahn mwomwen wia commitment ieu me kosonned saik mweidada mwohni. Ire keriau, Maing Speaker, I patohwan kamehlele ma impiokai pahn pwurehng wiawi nan pahr pahn wad, ehu fiscal year kapw mwo nan November. Wehwehki budget pahn kak dehr kak apwalih nan ansou ieu me pilahn pahn kapidolong. A ni wiepe wet I men sakar mesik, pwehki I dehr iang usuhski mehkot me I sohte nohn, I tungoalenki peikasal powe, pwehki doadoahko nekier. Eri, e sohte konehng en kapwurehla ma Committee en Finance en talk, Maing Speaker, I wiahki kamwekid ieu. Speaker. Komw kupwure Vice, pahn pwonete ma Senator Edmund, komwi Senator Edmund. Kalahngan Speaker, mwowe I en kak patehng sakaradahn wahu kan me komw tiengkier nan wehwe sapahl nan mwoahl. Wauneki komwi Speaker, Vice, Floor oh riei honorable members kan koaros. Speaker, pwe I en kak iang ekis sawas ong nait floor amendment me kitail mahmahsanih de patopatohwan ansou kiset. Floor amendment wet se patohwanlong ni arehu, ih me se nantihong patohwanlong ni arehu, pwehki doadoahko wiawi aio, iepeng. Pwehki keietolahn ansou, sohte itar, kahrehkihda pwe wet e kesoudo mehlel kihdo rahnwet. Ahpw I kamehlele ma kitail kanekehla doadoahk wet nan ni arehu rahn me tepin kohlongo, e pahn apwaliher aio, mie kosonned ong mehn niepengo. A pwehki e sohla oh ih rahnwet, a doadoahko nekier aio. Ih me kahrehda mwein Vice mahmahsanih me pahn nekier apehu mehn, ong pahn next year. Ahpw uhdahn nanden ape wet se pekipekihong pwehn aio, niepengo. Kalahngan. Miehte mahsen pen floor amendment. Motion en close debate. Speaker. Speaker. Komwi Senator Movic. Kalahngan Speaker. Mwein I pil men iang patohng dahme sansal oh iang utungada dahme delegation en Nett kasalehda. Kaidehkin doadoahk, soangen doadoahk wet kitail wiahier rahn teio. Kamanahda mwohni ni ah nekier doadoahko. Eri ia ma president ieu sederh, a kitail pil anahne kitail en pil apwalihala dahme pekipek en delegation en Nett pwehki kitail kalap patohwan de mahsanih nan wasahn lamalam wet, a precedent has been set. So if a precedent has been set, kitail kamanahda, kitail utungada dahme pekipek sang delegation en Nett. Kalahngan. Speaker. Komwi Vice Speaker. I men, I wauneki kawehwe koaros Speaker. Eri ma president ieu set, a en kak sansal ni wiepehda oh ansouda me kitail kamana mwekid ieu me duwehte met. Pwehki kitail sohte kak sokonkihda me mwekid wet wiawi, eri ahpw sohte ni kahrepe ansouda. I songosongen patohwan ape wet kaidehn I uhwong mwekid et. Ahpw I kamehlele me wiepen doadoahko me kitail anahne kawehwe itar en kak mie ni ei pahn iang usuhski. Speaker. Kalahngan Madam Speaker. Speaker, ma I kak kasalehda. Na komwi Senator Movic. Kalahngan Speaker. Ma kitail pahn pwurala oh taman, Mie ansou ieu me kitail kamanahda mwohni 10,000 ieu ong Pohnpei Women Council ni doadoahk kan ahnekier, oh kitail kamanahda ong irail pwe ren kak doadoahngki mwohni. Kalahngan. Speaker. Miehte mahsen en komwi Senator Carl. Komw kupwure, I kasapahl ei sekeren wahu. I kapingki kaweid en Vice Speaker, oh I pil kapingki kawehwehn Senator Movic me pid President oh ele Pohnpei Women Council. En sansal me doadoahk en Pohnpei Women Council me kitail apwalih, mwohni e sohte patohlahng Pohnpei Women Council, e patohlahng social services. Oh ma kasalada kesempwal wo doke rahn en lih me imwseklahr, a dehde me mwohni kan koaros me apwalih rahn en lih me pid program ieu me pwihn en lih me apwalih, pein mwohni me re rikada me re apwalihki doadoahk rahno pwehn pweida. A kaidehn mwohni me kosonned kamanahda pwehki atail kesempwalki atail de kamanahda doadoahk ieu me nekier. Kawehwe me patohwan kupwuratail pwe kitail en pwurodohng oh apwalih kaweid kesempwal oh anahn kesempwal wet, I patehng delegation en Nett pwe ma kitail pahn karasa apel, a kitail en karasaiong apel. Kitail de ale apel oh karasaiong uht, de karasaiong orange. Ong anahn wet, ih me sansal sang Senator Loyola oh Senator Edmund. E sohte patohlong rahn wet. Ahpw e idawehn kalender en doadoahk me kitail sapwellimaniki. Mwohni ieu me wie pekipek, e sansal mwahu nan kawehwe kan me, oh pil sansal nan bill de floor amendment. E sohte koasoanehdi date, e sohte patohwan me impiokai en Nett nan pahr 2023. E patohwan impiokai of Nett Municipality. I men kamehlele me doadoahk en impiokai rahn ehu me kin kasarawi, ahpw e kin mwekimwekid rahn 365 patohwan. A I kawehwe me mie sang Senator Edmund oh Senator Loyola. Ma pahn pil pousehla kapehsepen kesempwal en food security me impiokai poahsoanehd, oh pil kapehse kesempwal en sohralahn wahnsahpw akan me wia pein sakatail, me pil kiewekier pwehki kiewekin nan wehwe me sairadahr wahnsahpw kesempwal pwukat. Eri I men patehng ohl oko oh utung sapwellimara floor amendment, I men sekewe Vice Speaker oh mweidehng doadoahk wet en doula, sansal me doadoahk wet ma pahn sohte doula rahn wet, a kitail sohte kak apwalih. Ihte rahn wet me mweimweiong kitail en apwalih. A ma kitail kesempwalki time, a ma pahn kapwandala, pahn solahr douluhl sapwellimatail ansoun apwalih. Kalahngan Madam Speaker. Kalahngan Senator Carl, kalahngan Senator Carl, komwi Vice Speaker. Kalahngan, kapingki kaping koaros, I men kawehwe ni tar. I pil kapingki kawehwe pwe I iang utung food security oh promotion en pein sakatail, ahpw pwehki wiepen doadoahk oh kawehwe ka, pwe doaropwe me attach floor amendment me I patopatohsang luhk. E lukehiong ie I en iang patohla aio. Kitail mahmahsanih ape rahnwet. Eri, manaman koaros patoh nan mwomwohd wet, Madam Speaker, eri pwehki ahi tungoal peneinei uhdahn dir Nett, I pahn pwilikihdier ahi tungoal madamadau en peipeidek oh peki kitail en close debate oh ketila utungada ahi tungoal peneinei en wehin Nett. Kalahngan Madam Speaker. E sansal mwahu kamwekid mieier. Ma solahr mahsen en pai, I pahn pohnese kamwekid me mie. Kitail en ritingidi floor amendment, de mahsenepen floor amendment 276, lepin iar 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ritingidier mahsenepen floor amendment. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda floor amendment 276, lepin iar 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimanikidahr floor amendment 276 lepin ial 23 rahnwet. Miehte mahsen en kamwadahn kosonned? Speaker. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Mwohn ei pahn iang patoh, I men patohwan tiengki tungoal sakaradahn kaping. Wahu patehng sapwellime kaping oh wahu me tiengehr mwowe. Wauneki komwi Speaker, Vice, Floor, Honorable Members koaros oh koaros me iang patehng wia kupwuren rahnwet. Speaker, I men patohwan offer floor amendment nempe 277 lepin ial 23, pahn kak mahsen oh sapwellimanikihda. Riemen. Sansal mwahu kamwekid sang Senator Perez, pwehki e mie keriemenpen motion o, I pahn entertain. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, kitail ketiket nan mahsenipe. Komwi Senator Perez. Mister Speaker. Komwi. I pahn patohwan yield floor ong Senator Carl. Senator Perez yield floor ong Senator Carl. Komwi Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesempwal I sakaradahn wahu kapingki Senator Perez eh yield floor pwe I en patohwan floor amendment wet. Ni wahu oh karakarahk, I men offer floor amendment nin duwen Senator Perez eh kasalehdahr oh peki kitail en ketieng nan mahsenipe. Peki keriemen. Komw doula Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I men ni wahu oh karakarahk, kesempwal I sakaradahn wahu oh yield floor ong Senator Perez. Kitail ketiket nan floor amendment 277 lepin ial 23. Speaker. Kitail ketiket nan mahsenipe. Komwi Senator Perez. Kalahngan Speaker. Sang ni wahu, men patohwan wiahda motion kitail en ritingdi mahsenipen floor amendment oh sapwellimanikihda. Riemen. Kamwekid mieier, kitail en ritingdi mahsenipen floor amendment 277 lepin ial 23 oh sapwellimanikihda. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ritingdier mahsenipen floor amendment. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda floor amendment 277 lepin ial 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimanikihda floor amendment 277 lepin ial 23. Miehte mahsenipen kamwadahn kosonned, 485 lepin ial 23, LD1. Komwi Senator Ned. Kalahngan komwi Speaker. Mwohn ei pahn patoh, I men patohwan tiengki ei tungoal sakar misikilang. Keipweni pahn kupwuren Enihlap Kauno Koht. Komw kupwure I men patohwan pekihda me ei tungoal sakaren wahu en patehngte sapwellimomwi tungoal me patohier nileng ong lapalap akan en pei wet. Nan wasahn wia lamalam, ei tungoal sakaren wauneki komwi, Vice Speaker, Floor Leader, Honorable Senators kan, wauneki luhk en langsou oh irail me lapalap en tiahk kan me patehng kitail de iang nan wia lamalam wet. Ei tungoal iang patehng kupwur kan oh kasamwo patohdohng meninkeder lapalap en wehin Madolenihmw. Ni wahu, Maing Mister Speaker, men patohwan weliandi delegation en Madolenihmw, patehng meninkeder lapalap oh tohn wehin Madolenihmw, oh patohwan wia kamwekid kitail en sapwellimanikihda floor amendment nempe 278 lepin ial 23, peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid sang Senator Ned, kitail en pil tehk floor amendment 278 lepin ial 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida. Mahsenipe, komwi Senator Ned. Kalahngan en komwi Mister Speaker, kaesepahl ei tungoal sakaren wahu. I sohte pahn kawehwe pwe senator kan de kehr me I insult their intelligence. Pwe mwoal wet, tohn towe, me towehda kan inenen eripit, koahiek, oh wadiliki patohwan wai. Ahpw ni oaralap en sewese sent ieu me delegation men patkia mehn keder oh tohn wehi pekipeki pahn kupwur kan en kak en apwalih anahn lap me pid Alisop, elen soumwet, me pahn sang pohn Tip lellahng Diadi, nan pwihn kelimau, kousapw Lohd-Pah, nan wehin Madolenihmw. Ih met ni oaralap, Madam Speaker. Motion closed, Madam Speaker. Speaker. Riemen. Speaker. Speaker. Kalahngan Speaker, ahi tungoal wahu. I tungoalenki wahu pil tungoalenki kaping ong delegation en Madolenihmw pwehki e sansal ia wasa alet pahn tangala ie, patohla Lohd-Pah. I pil tungoalenki kaping pwe alet pahn tangatang nan Nahnpeie State me wia pil nin limmen wehin Kiti pali laud. Eri, iet ahi tungoal concern, Madam Speaker. E sansal me ekei ahl saik kak mwekid pwehki e mwomwen ekis peikasal ansou wet pei de ahl en mwohni en ahl me mie. Eri a delegation en Madolenihmw kupwurarail pwehki anahn en aramas, rielopw silinen samwaieu en pil patohda. E pahn patohsang nan paved road maintenance de nan mwohni teikan me patohda me mie ansou wet, pwehki kawehwe en kak itar mwohn atail pahn ketla usuhs de kitail pahn wiahiong wiepen pekipek wet. I men kaweid en kak mie, Madam Speaker. Mie me kak kaweid, keinemwe sang Vice Speaker. Komwi Senator Carl. Kalahngan Madam Speaker, I kesempwal eisek ren wahu, oh I pil patehng sakaradahn kaping me, oh kaweid me Senator Ned wiliankihdier delegation, wiliankihdier meninkeder lapalap, oh wiliankihdier tohn wehi Madolenihmw unsek ong kapehsepen anahn karuwaru kesempwal wet. Wasa ieu me I patohwan nan record nan pahr 10 patohla mwuri, saik sawas en ahl me patohsang mwomwohd kesempwal wet. Kitail ketiket nan ansou kesempwal pwehki anahn kan me kitail pil sohpai, mie peikasal ma sawas en Congress pahn duduwehte, pwehki arail pil lipwukalahr subsidy kei me patohdohng Pohnpei State apwalih ohpis kei, mehlel mwoalen kopwung Legal Service. E pil sansal sang kaweid en Committee en Finance ansou kis samwalahr me mwohni me apwalih paved road maintenance, a pahn apwalihte ahl lap wet me patoh nan account wo, e reserve ong epwelpen ahl lap. Ih me lehiong delegation en Madolenihmw ni wahu oh kapidolong kamwomwada wet, epwelpe en kak patohsang nan general fund. A ih me sansal nan floor amendment. Kalahngan Madam Speaker. Speaker. Komwi Vice Speaker. Madam Speaker, pwehki kawehwe me mie, I patohwan wauneki delegation. Oh pwehki Madolenihmw ah wia meseni oh wehi keieu laud en Pohnpei, oh eden ahi patohwan soangen wiepe wet, a kawehwe itar en kak mie, me laud kin pil kadek lamalam. Wasa mwohni wet pahn patohsang, e uhdahn pahn wia peidek laud ansou wet. Kitail ahpwtehn me mahsanih cash flow. Eri I men ni wahu peki, ni wahu, kamwadahn wekidekla wet en kak assign Committee en Finance pwe ren kak kaweid ia wasa kitail pahn akirpenesang mwohni nan general fund oh apwalihkihla ahl en load, a ia wasa pahn uhd diar kahpwal. Wiahki kamwekid ieu, Madam Speaker. Riemen. Sansal me kamwekid ieu mieier en kapwurpwurlahng Committee on Finance, Floor Amendment 278 lepin 23. Pwehki e mie keriemen pen kamwekid wai, I pahn pohnese. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Soh. Motion carry, oh Floor Amendment 278 lepin 23 pahn assignlahng Committee en Mwohni. Miehte mahsen en pen kamwadahn kosonned. Mister Speaker. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Men patohwan peki ei tohn sakaradahn wahu en kak duwehte pahn kupwuramwail. Men patohwan offer Floor Amendment nempe 279 lepin 23, kitail en kak mahsanih oh sapwellimankihda. Keriemen. Sansal, kamwekid ieu kitail en pil mahsanih Floor Amendment 279 lepin 23, oh pwehki e mie keriemen pen kamwekido, I pahn pohnese. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ketiket nan mahsenipe. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Me sansal oh dehde Floor Amendment wet, ma pahn sewese peidaitin pihl ong nan wehi kan duwen tala nen me poaropoaro met. En kak pil sansal pahn kupwuratail koaros me mie declaration ieu me patohdasangehr DECM, de FSM, nan sounpwong October, me kitail pahn ketieng nan ansou El Nino, oh kitail ketiket loale. Oh irail polis kan doadoahk me irail kin patohwan sewesewesehki Pohnpei ansou wet, sohte line item wet me patoh nan budget. Ih me kahrehda kamwadahn wekidekla wet patohlong. Sang ni kahrepe, Mister Speaker, I men wiahda kamwekid en kitail en ritingdi mahsen oh sapwellimankihda. Speaker. Speaker. Sansal me kamwekid ieu mieier, kitail en ritingdi mahsen oh sapwellimankihda. Speaker. Kitail ketilahng mwowe oh usuhs, ma sohte pweida, kitail pil ehu ketieng nan mahsen. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kitail ketilahng nan division. Komwi Clerk, doula nan division. Roll call. Ong Floor Amendment 279 lepin 23, ma kitail en ritingdi mahsen de soh. Senator Abraham. Senator Artui. Senator Carl. Ei. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Senator Edwin. Soh. Senator Edside. Soh. Senator Johnson. Ei. Senator Joseph. Ei. Senator Latore. Ei. Senator Leka. Soh. Senator Loyola. Soh. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Movic. Soh. Senator Ned. Kamwahu ong wehi pokon, ei. Senator Perez. Ei. Senator Simina. Senator Artui. Senator Michael. Maing Speaker. Ei. Kalahngan Chief Clerk, en sansalehng wehi pokon me sapwellimatail usuhs me doke kamwadahn floor amendment 279, lepin 23, kitail en ritingdi mahsenipe, emen abstain, de sohte usuhs, isuh, de isimen soh, oh 12 ei. Met me wehwehki kitail sapwellimanikidahr floor amendment 279, lepin 23, ni duwen atail pahn ritingdi mahsenipe. Speaker. Pwehki atail ritingdier mahsenipen floor amendment 279, lepin 23, a kitail pahn ketilahng nan adoption en floor amendment. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda floor amendment 279, lepin 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Soh. Kamwekid pweida oh kitail sapwellimanikidahr floor amendment 279, lepin 23, rahnwet. Miehte mahsenipen kamwadahn kosonned. Mister Speaker. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Ni soangen mwomwohte I men patohwan pil kapidolong floor amendment nempe 280, lepin 23, kitail en kak mahsanih oh sapwellimanikihda. Riemen. Kamwekid kitail en pil tehk floor amendment 280, lepin 23. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ketiket nan mahsenipe. Komwi Senator Perez. Mister Speaker, ni wahu pwehn kak kawehwe ni oaralap, kitail ketiket nan irair ieu me ohpis en kepina oh department kan koaros me eri nan ohpis ieu me patopawe irail mwekimwekid. Oh kamwadahn kosonned wet e pahn apwalih wasa kis me sapwellimatail kempahn D&I patohlahr ie oh soandi ie. E patehng kamwadahn wekidekla wet de floor amendment wet, iei attachment ieu me patohsang ohpis en D&I, e patopato ni uwen tala 4189. Pwehki wiepen kosonned, e round up number wet oh wialahr 4000. Kalahngan Senator Perez, miehte mahsenipen floor amendment. Speaker. Komwi Vice Speaker. Kalahngan Speaker, soh pwehdehr, pwe mwein attachment e sohte patohwan, I pil tungoalenki kaping ma introducer en floor amendment wet kak kasalehda ia wasa D&I mwekidla ie pwe I sohte patohwan. Kitail de pahn patohwanda mwohni pil one ehu tohn pastor ni mwohni ma mwo ma kak sansal. Speaker, kitail kak kommoal mahk sin ansou kis? Pekipeko kitail en kommoaldi sin ansou kis, oh I pahn pohnese pekipek sang Senator Perez. Kitail kommoal. Speaker. Kitail sapahlehr ong sapwellimatail wia kupwur, oh kitail ketiketda patopato nan mahsen en floor amendment 210, lepin ial 23. Point of privilege, Speaker. Komwi, Senator Latore. Kalahngan en komwi Speaker, mwohn ei pahn pato, I pil men wia kaping pahn kupwuren Samatailo. Oh I pil men patohwan pekihda ei tungoal sakaren kaping kei pwe ni en kak pwili sapwellimomwi me patohwan nanleng. Wasa kiset ei tungoal wahu en kak wauneki komwi, wauneki Vice, Floor, Honorable Senator kan koaros. Mehlel ei tungoal wahu en pil kak wauneki irail kan koaros me patohwan kitail nan mehn kapehse teikan, oh me patohwan kitail rahnwet. Speaker, komw ketin kupwure pwe I en kak patohwan patohwan kapehse kan me patohier mwowe, mehlel pil pahda Madam Chair, delegation en Kiti oh pil peki kitail en kak kasamwo kapingki pwarodohn peinakapw kesempwal men me pil iang patohwan kitail rahnwet, iei Tanali Daniel me pil apwalih Legal Service, me pil iang wia samanki Senator Daniel, kitail en kak ketikihong ehu lapalahn lopwolopwon. Kalahngan Senator Latore, pwehki pohn mwahngih me sansalehr ong ih me apwalih sapwellimatail Micronesian Legal Service, iei Miss Donnelly Daniel. Kalahngan en kupwuromwi Miss Daniel, pwehki omw kak iang patehng kiht nan wia kupwur rahnwet. Kalahngan, ma miehte point of privilege, a kumwail doula, ma sohte I pahn pohnese Floor Leader. De Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. Kalahngan en komwi pwehki omw ketin mweidada kommoal en lepin ansou pwehki keinemwe me sang rehn Senator Mikel. I men kamehlele me dahme pahn utung floor amendment nempe 210, lepin ial 23, patohier pahn kupwur koaros. Oh mwein ele pwe en kak sewese koaros, I pahn patohwan oaralapihte dahme patoh nan cost estimate me patehng kamwadahn floor amendment wet. Ma koaros sapwellimaniki estimate me cover letter ehu patehng, a I men en kak sansal kapwurehiong me ansou wet ohpis en kepina, kitail koaros mwahngih me irail mwekimwekidisang loale ansou wet pwehki renovation en administration e pahn wiawi. Oh nan wihk samwalahr ko kitail kamanahla 50,000 ieu pwehn apwalih ihmw ieu me opposite Namiki, pwe ekei department en kak pil patohdihla wasao. Nan kamwadahn kendo me pato pwehn kak apwalih wasahn park en likin ihmw wet me irail mwekidlahng atale D&I, sansal me e pahn anahne uwen rahr me pahn apwalihala uwen saisin likin ihmw me reirei poatopoat ni piht 73 oh tehlap 42. Rahr e pahn patohdo, e pahn compacted, oh pahnangin wasa kiset e pil patohwan mobilization ni uwen tala 600. Oh pil iangahki wasahn doadoahk wet ni eh pahn wiawi pweinen tohndoadoahk, machine kan me pahn doadoahk, oh epwelipen kehl me pahn kak kelehdi wasa kiset, pwehki wasa kiset sohte kel, ren kak, pwehki arail sohte kak soangenki security ong epwelipen wasa kiset nipwong. A en wasa kiset en kak kelehdi pwehki dipwisou kesempwal kan me ohpis wet kin doadoahngki. Nan kendo e poatopoat ni uwen kamwahula de upgrade me pahn wiawi, poatopoat ni uwen tala 489. A pwehki kamwadahn kosonned e sohte kak patohwan wahlong peisang wet, a ih me sansal nan kamwadahn floor amendment 210, lepin ial 23, round up oh poatopoat ni uwen tala 400,000. Ih met ni oaralap, Mister Speaker, I pahn patohwan mweidehng kupwur kan me tungoal en peikasal ansou wet. Kalahngan. Speaker. Komwi Senator Movic. Kalahngan Speaker. Kalahngan Senator Perez ong dahme sansal. I men peidengki mwein peidek. Keieun ahi tungoal peidek, Senator Perez, iei project wet patoh ni Pohnpei Consumers Organization building, building me limwahn education. Kaidehn government building ieu mwo? Ei, maing. Dahme, so, kaidehn government building. E wia NGO ieu. Eri a wehwehki re pahn pwainong rent-ihs. NGO wet momourte de ia mwomwe? Sohte rental. Sohte rental, rental. 15,000 ieu. Kitail ketiket nan office rental 15,000 ieu mihmi nan. Ma kupwure, I pahn pohnese ma Senator Movic, ma komw sekla I pahn pohnese Senator Perez, unless ma mie pekipek en. Kalahngan Speaker, kalahngan en kupwuromwi. A mwo, ih ahi peidek en mwo ma e wia NGO ieu, I men patohwan wehwehki ma NGO wet ia mwomwe pwe I patohwan me building wet kalap vacant. A mie nan cost estimate me mi pah, mie office rental for 12 months ieu me 15,000. Eri a ih me I men wehwehki en mwo ken ia wasa e patohsang ie, ihs me re pahn pwainong, oh ihs ngoh kan me wia mengmengen organization wo. Kalahngan Speaker. Kalahngan. Keinemwe me mie me kak sapeng, komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker, mwein keinemwe pwukat sohte anahne pasapeng. Speaker, I kak. Mwahu Senator Perez, komwi Senator Movic. A mwo, kalahngan Speaker, mwein e anahne en sansalohng emenemen kitail mwohn atail pahn usuhski ma kitail pahn pwungki pwehki kitail pahn anahne wehwehki ia wasa rental wet pahn patohla ia pwe ih duwen me I wehwehki office building ieu me patoh limwahn pekso. Office, government building ieu me mwein patohiong organization wet en doadoahngki, a ma re solahr doadoahngki, organization wet solahr momour, a ihs me kitail pahn pwainong rento? Mwahu sang Senator Movic. Komwi Senator Edwin. Kalahngan Speaker, ei tungoal wahu kapatapat patehng sapwellime sakaradahn keipweni wahu lap me mie. Lelel wauneki komwi Vice, Floor Member kan oh irail kan me iang patehng kitail menseng rahnwet. Oh Mister Speaker, mwein dahme I iang, mwein e sansal mwahu me irail kan me patoh de ket nan main executive building pahn uhdahn anahne move out. Wasa re pahn kesoula ie, mwein sohte me irail me mwahngih ia wasa. Ahpw mwo wasa me I kesempwalki ong wasa me pekpe mie ansou wet, mwein e sansal me grant en Sapan ieu me wiahda wasaht for a specific reason. Ong anahn en aramas me anahn tohrohr me I sohte pahn sap. Eri, mwo atail pil pahn patohwanda mwohni en pil renovation de pil soahng kan pahn kakete en mie wasaht, we're actually improving something me mwein e konehng me kitail pahn rent, a kitail anaudahte rent. Mwo, Mister Speaker, I uhdahn I ekis iang ong wasa me mie, e sansal me mwohni me pekpekda pwehn wiahda structure ieu me patoh wasao, uhdahn grant en Sapano pekihda pwehn apwalih anahn en aramas kei. I pil medemedewe ma soh pil pahn wia conflict ieu kitail en pil iang involve, kitail en patohwanda sent ong wasa me pekpe mie ansou wet. Mister Speaker, I men pekihda ni wahu, I men wiahda kamwekid, kamwekid wet en kak kopwurupwurdohng Committee en Finance pwe sen kak tehtiki anahn wet oh en apwalda ma iei wasaht me keieun konehng a kitail en kak apwalih ni mwohmw me mie. Keriamen. Speaker. Speaker. Mie motion kitail en kapwurelahng Committee en Finance. Speaker, komwi 80, lepin 23. Patohwan ekis. Amwail kupwure mwohn ei pahn entertain motion o, I pahn pohnese Senator Perez. Komwi. Kalahngan Mister Speaker, I patohwan me mie peikasal pwehki ihmw wet ni ansou me I patohwan presidenti Pohnpei Consumer Organization, ngehi me patohwan wiahda. Ansou wet, I sohte iang board, I pil sohte iang member en pwihn wet. Oh I kahrepen ei sohte patohwan sapeng ma rent pwehki I kamehlele me mie contract nanpwungen Pohnpei Consumer Organization oh DNI. A sohte contract patohwan nan sapwellimatail attachment kan. I sohte kak pil sapeng ma ihs me e pahn pil pweipweiong. Ahpw I patohwan me DNI pekihdahr wasa kiset, irail mwekid longehr, patopato loale. Ahi me patohwan kasalehda, kalahngan Mister Speaker, de ketiket loale, pwehki ih soh. Kalahngan, ma solahr mahsen e pai, I pahn pohnese kamwekid me mie, Floor Amendment 280, lepin 23, en assignlahng Committee en Finance. Kitail ketila oh apwalih ma pweida de sohte pweida, kitail en kut ketila mwohtail. Kamwekid me mie, Floor Amendment 280, lepin 23, en patohlahng Committee en Finance, pweren rop oh report kidohng mwomwohd nan ehu session mwurin met. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, oh Floor Amendment 280, lepin 23, pahn assignlahng Committee en Finance, oh I men kangoangehki Committee en Finance en reportdo nan 10th Legislature wet oh ansou karuwaru. Kalahngan, miehte mahsen en Floor Amendment, kamwadahn kosonned. Komwi, Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesempwal ei sekeren wahu pahn kupwur akan koaros, oh ei tungoal wahu en sansal pahn kupwuren NASU me ketiket patehng kitail. I pil men lukehiong wahu wet mwohn peinakapw kesempwal men me pil patehng kitail me apwapwalih ohpis kesempwal en Micronesian Legal Services, Miss Daniel Daniel. Ni wahu oh karakarahk Maing Speaker, I men offer Floor Amendment number 281, lepin 23, kitail en ketieng oh mahsanih. Peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid sang Senator Carl, kitail en pil ketieng nan mahsen en Floor Amendment 281, lepin 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Pwehki kamwekid e pweida, kitail ketiket nan mahsenepe. Mie mahsenepe, komwi Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesempwal ei sekeren wahu. Nin duwen mwohmw me mie nin kapwan ekis sang delegation kesempwal en NET ong doadoahk kesempwal me mwekimwekid nan local government nan pahr akan, mehlel kapehse kan me kin wiewiawi ong kesempwal en pein sakatail oh kiewek me mie pwehki wukilahn engin nan wehwe oh soangen kiewek kan me mie ong mwekimwekid en wahnsahpw akan Pohnpei. I pil ehu pahda delegation en Madolenihmw, mehlel tohn wehin Madolenihmw, unsek government en wehin Madolenihmw, oh kapehse ni wahu oh karakarahk ire wet, mwomwohd kesempwal wet en kak kamanahda nin duwen mwohmw me wiawi nin kapwan ekis ong wehin NET, uwen mwohni ieu me 9815, me pahn patohda. Ma pahn kamanamanla rahnwet, pwehki ngkapwuren sapwellimen wehin Iehto ni dokila met, ni dokdo mwuri. Wehwehki sohte kak apwalidahsang nan seri en Madolenihmw, Speaker. Pwehki source me mie general fund, eri dahnen general fund men sang nan revolving me doke agriculture de ia mwo. Wehwehki sohte kak apwal. Pil ehu, I kapingki floor amendment wet. Ahpw sohte mehkot sansal loale, de attach. Ihte figure patohdo. A sohte madamadau en iahd mpiokai wet pahn wiawi. Ia mwomwen wiepe. Pwe kitail en kak weksang sapwellimen wehin Iehto. Pahn sohte kak apwalsang nan seri en Madolenihmw, de kitail en katikedi seri. Mwo, I wia kalelapak ieu. Solahr sang Senator the Vice Speaker, a mie me kak sapeng keinemwe, komwi Senator. Speaker, I kesempwal I sekeren wahu. Ele pekipek me mie, ni wiepe sohte lipilipil, en kak apwalda rahnwet ong wehin Madolenihmw. Eri ia ma mie kaweid tohrohr likin source me sansal nan kamwadahn wekidekla, I men patohwan kaweid, a mwein me kesempwal ong tohn wehin Madolenihmw anahn wet en kak pweida. Kalahngan Speaker. Speaker. Kalahngan, me solahr sang Senator Carl, komwi Senator Perez. Kalahngan Speaker, I pahn songen kak sewese iren kalelapak de keinemwe sang Vice Speaker. I kisin patohwan wai kis me I men patohwan dene, ke dehr wadek noumw malek ni ansou me kutohr sair kasawe. Dahme patohwan sair floor amendment ieu me kitail saik mahsanih, kitail pil saik kamanahla. A dahme kitail apwaliher, e wiahier mehn kaweid ong kitail koaros ong wehin Iehto. Eri sang ni kahrepe, Mister Speaker, I men kitail en ketilong mwowe, kitail ritingdi mahsen pen kamwadahn wekidekla nempe 281 lepelian 23 oh ketin sapwellimankihda. Riemen. Sansal kamwekid ieu sang Senator Perez, oh mie keriemen pek, kahrehda kumwail kupwure pahn pohnese ma kamwekid me mie. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ritingdier mahsen pen floor amendment 281 lepenial 23. Koaros me utung kitail en sapwellimankihda floor amendment 281 lepenial 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail sapwellimankidahr floor amendment 281 lepenial 23. Miehte mahsen pen kamwadahn kosonned. Speaker. Komwi Chairman en Mwohni, Senator Joseph. Kalahngan komwi Madam Speaker, I men patohwan offer floor amendment nempe 282 lepenial 23 pe. Speaker, riemen. Sansal mwahu kamwekid sang Chairman en Finance, Senator Joseph, kitail en ketilahng nan mahsen pen floor amendment 282 lepenial 23. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, kitail ketiket nan mahsen pen. Komwi Senator Joseph. Speaker, inengin floor amendment wet wia kisehn sapwellimen kepina anahn me patohwan nan kamwadahn kosonned me kitail pahn kamanahda ni wadawad keriau. Eri nin duwen committee e doula oh tehk, se sohte patohwan patohwanlong nan propose me patopato pahn kupwur kan, pwehki mehn kadehde ni ansou sohte itar. Me pidada percent 30 en pahr en mwohni 2020. Eri kaweid me patohwan ni ansou sohte utupe, kahrehda committee e peki rehn staff ren kak alehdi utupen figure me patopatohwan uwen tala million 1.3 samwa. Ih mwohni wet me audit kadiarekda me anahne en pweipweilahng sapwellimatail local government wet. Eri kamwadahn amendment wet e kairekihdi ia uwen me eh wehwehki pahn sapwellimaniki. Ahpw e kak sansal uwen mwohni me kitail pahn patohwalong, e patopato ni million 1,352,734. Met based on audit en FY 2020. Kalahngan, Madam Speaker. Speaker. Kalahngan Chairman en Mwohni, Senator Joseph. Miehte mahsen en Speaker. Komwi Vice Speaker. Kalahngan Speaker, ahi tungoal sakaradahn wahu sapahl, I pil men wia ahi tungoal kaping weliandi mehlel wehi me I patohwan iang irail kiht me pahmen oh wia kaping pwehki anahnen wowot e mie, kasikpe mie. Eri dahme sansal me wia pwaisen wehin kiden en kamwohda me kitail pahn ketin kamana, kepina kamana nin duwen kendo, e wia kaping nan percent 18 samwa me patohla, I weliandi oh wia kaping pwehki e sansal me kiti pahn pwaisanki tala rielopw pahn en 4,984 me pahn patohlahng government en wehin Kiti nin duwen depin sent kan me rikirikida nan pahr en mwohni 2020. Ahi tungoal kaping me lap weliandi wehin Kiti oh kaping. Kalahngan Madam Speaker. Speaker. Kalahngan, solahr Vice Speaker Michael, komwi Senator Perez. I men patohwan wiahda motion rejecti mahsen pen floor amendment number 28223. Mie kamwekid ieu kitail en ritingdi mahsen pen floor amendment. Ma solahr mahsen pen, I pahn pohnese kamwekid me mie sang Senator Perez, kitail en ritingdi mahsen pen. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ritingdier mahsen pen floor amendment. Koaros me utung kitail en sapwellimanikihda floor amendment 282, lepin ial 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, oh kitail sapwellimanikihda floor amendment 282, lepin ial 23 rahnwet. Miehte mahsen pen kamwadahn kosonned. Speaker. Komwi Chairman en Mwohni, Senator Joseph. Patohwan wiahda ehu kamwekid kitail en kak sapwellimanikihda kamwada wodekla nempe 283, lepin ial 23. Sansal mwahu kamwekid sang Chairman en Finance, kitail en pil tehk oh mahsanih floor amendment 283, lepin ial 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, mahsen pen komwi Chairman. Kalahngan Speaker, iei kamwadahn wekidekla wet e idahn wekideklahn sapwellimatail regulation en housing allowance. Irail kan me kin ketikid patohwan. Mie wekidekla ieu wiawi ansou keren, I patohwan kamehlele mie communication patoh rehn emenemen. Oh I men kamehlele me koaros pil kaderopwehier. Mie kosoudahn housing allowance. Ahi me kamwadahn wekidekla wet songosong en awih pwehn kak apwalih pwehn kak reflected nan sapwellimatail budget. A Speaker, pwehki e inenen kesempwal ire wet, oh mwein uhdahn anahne ehu report sansal en kak dehde me pahn utuht pohn sapwellimen kepina communication, a me wiahda ehu kamwekid, floor amendment wet en kak kopwurupwurdohng committee, committee en daiksang iahd oh kapwurehlong ansou ieu me keieu mwadang. Keriemen. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid sang Chairman en Finance, floor amendment 283, lepin ial 23, en assignlahng committee en mwohni. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh floor amendment 283, lepin ial 23, assignlahng committee en Finance, oh nin duwen e sansal sang Chairman, pahn reportdo mwurin rahnwet nan dien legislature wet. Miehte mahsen pen kamwadahn kosonned. Speaker. Komwi Chairman en Finance. Kalahngan en komwi Madam Speaker, ni soangen mwomwohte I pil men patohwan offer floor amendment nempe 284, lepin ial 23. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid kitail en pil tehk kamwadahn floor amendment 284, lepin ial 23. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, mahsen pen komwi Chairman en Finance. Kalahngan Speaker, kamwadahn wekidekla wet e songosong apwalih line item ieu me patopato nan budget ansou wet, iei sapwellimatail sawas. ong pali ieu me kin sewese mehn Pohnpei ni palien kosonned, iei Legal Services. Nan karongorong kei me komiti patohwan wiahiong paliuo kasalehda me funding me patohsang samatail national government lapalapen sapwellime e wia. Kahrehda re pekipekdo pwe kitail en kak dapwin anahn me mie pwe basic services en kak wia patopatohte. Eri dahme patopato nan sapwellimatail budget iei tala 700. Laudkihlasang last budget by 10,000. A nan karongorong me se patohwan wia, most recent, re kasalehda me additional 14,000 anahne. Eri oversight ieu, Maing Speaker, uhdahn e pahn 84,000 a kaidehn 70. A mie wehwehpene ieu, me ngehi oh peinakapw me kin apwahpwalih wasao, en kolokoldi maht pekipek wet. Oh mie mehn kadehde tohrohr kei pahn kak leledo ansou ieu mwuri me kahrehda I pil men wiahda ehu kamwekid. Floor amendment wet en kak kopwurupwuriong committee oh pass-an clarification me pahn sansal. Keriamen. Sansal mwahu, kaweid me sansalasang Senator Joseph, floor amendment 284, lepin ia 23, en assign-lahng committee en mwohni. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kamwomwadahn floor amendment 284, lepin ia 23, assign-lahngehr committee en mwohni rahnwet. Miehte floor amendment. Mister Speaker. Komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker, I men patohwanlong floor amendment number 285, lepin ia 23, kitail en kak mahsanih oh sapwellimankihda. Keriamen. Sansal mwahu, kamwekid sang Senator Perez, kitail en pil tehk floor amendment 285, lepin ia 23, oh sapwellimankihda. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida. Mahsanipe, komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker, I patohwan me communication me sang ohpis en sahpw, e pil mi nan kokon kan oh ehu kupwur, e tungoal sapwellimankier. A ni oaralap, uwen mwohni wet pahn pwainda misihn en sosohng me siluh, pwe kitail en kak sapwellimanki theme siluh patehng me mie rahnwet, pwe en kak sohngada luhwen sahpw akan me mie nan wehin Pohnpei. A ih met ni oaralap, Speaker. Miehte mahsanipen floor amendment 285, lepin ia 23. Motion en close. Keriamen. Ma solahr, I pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en ritingidi mahsanipe. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ritingidier mahsanipen floor amendment. Koaros me utung, kitail en sapwellimankihda floor amendment 285, lepin ia 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail pil sapwellimankidahr floor amendment 285, lepin ia 23 rahnwet. Speaker. Miehte mahsanipen kamwadahn kosonned. Motion en close main motion. Keriamen. Ma solahr mahsanipe, I pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en ritingidi mahsanipen kamwadahn kosonned 485, lepin ia 23, LD1. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, oh kitail ritingidier mahsanipen kamwadahn kosonned 485, lepin ia 23, LD1. Pwehki atail kamanalahr floor amendment kei me doke kamwadahn kosonned wet, a sapwellimatail rule me require duplication pahn selidi, oh en sansal me kamwadahn kosonned 485, lepin ia 23, LD1, wialahr LD2. Oh I pahn patohwan Chief Clerk en doula nan roll call pwehki keriau oh keimwseklahn wadawad en kosonned wet. Senator Abraham. Ei, maing. Senator Artui. Ei. Senator Carl. Ei, maing. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Senator Edwin. Senator Edside. Amen. Senator Johnson. Amen. Senator Joseph. Ei. Senator Ladora. Ei. Senator Leka. Senator Loyola. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Ei. Senator Movic. Senator Ned. Amen. Senator Perez. Amen. Senator Simina. Amen. Senator Movic. Maing Mister Speaker. Ei. Kalahngan Chief Clerk, en sansalehng wehi pokon me sapwellimatail doadoahk de usuhs me doke kamwomwadahn kosonned 482, lepin ial 23, LD2, usuhs ehu abstain de sohte usuhs, soh, sohte, oh 19 ei. Met me wehwehki kitail kamanalahr kamwomwadahn kosonned wet rahnwet. Nan sapwellimatail bill calendar, the unfinished business. Ma solahr, I pahn pohnese Floor Leader. Kalahngan Speaker, ei tungoal sekeren wahu sapahl komw kupwure, I men wiahda kamwekid oh peki mwomwohd wet en kak sapahdalahng pahn nempe 12 me iei Special Committee report. Riemen. I pahn pohnese kamwekid me mie pwehki e mie utupe. Kitail sapahldahlahngehr nempe 12 iei Special Committee report. Speaker. Komwi Floor Leader. Men pekihda kitail en kak place Special Committee report nempe 15 lepin ial 23. Riemen. Riemen. Pwehki e mie keriemenpen kamwekido, I pahn rule me kitail en place Special Committee report nempe 15, lepin ial 23, pahn sapwellimatail Special Committee report. Ma koaros mwahuer, a kitail ketila mwohtail oh I pahn pohnese Chief Clerk. Special Committee Report nempe 15 lain 23 me pid Status of Legislature Resolution Number 196-23, sang Committee limen. Speaker pahn pohnese Chairman en Special Committee, Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, oh I pahn patohiong nan report kesempwal wet, en kak kesapahl ei sekeren wahu pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. Wahu oh karakarahk, men peki kitail en kak sapwellimankihda Special Committee Report nempe 15, lepin ial 23. Riemen. Keriemen. Sansal mwahu kamwekido, kitail en ketieng nan mahsenepen Special Committee Report nempe 15, lepin ial 23. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ketiket nan mahsenepe. Komwi Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesapahl ei sekeren wahu. Special Committee wet, nin duwen manaman me komw sapwellimanki, nin duwen rule en mwomwohd kesempwal wet, kokoudahr pwehn kak pil ehu tehk Legislature Resolution nempe 196, lepin ial 23, me mwomwohd kesempwal wet kamanada ni Oktohpe 13, 2023. Ni oaralap resolution wo kekederihong mwoalen wahu lih en Pohnpei, ohpis en President en Kandeke Kapatapat, ohpis en Speaker en Congress oh member en Congress kan en Kandeke Kapatapat, oh wasa teikan. me pouse oh kasalelahng Congress oh President, mwomwohd kesempwal wet e sohte itarki doadoahk en Congress me kamanadahr kosonned ieu wekidalahr weliepen kanehnehn mwohnin compact. Compact ieu me kitail kasikasik pahn apwalih dien doadoahk me kitail ketiket loale rahnwet oh pahn reireiki uwen sounpar 20. Ni oaralap, Maing Speaker, ilek me mie nin duwen kokoudahn kamidi kesempwal wet, towe kan iangahki Vice Speaker Mikael, Floor Leader Abraham, oh Chairman en Kempa, mehlel Kempa kesempwal me doadoahngki mwohnin compact, Chairman en Committee en Health, Chairman en Committee en Kamarain de Education, oh ngehi me wia ladun Committee en Limmen wet, ni ei patohwan wia Chairman. Ilek me mie sen kak ehuong Kepina pwe sen kak reportkihdohng mwomwohd kesempwal wet ia wasa doadoahk wet patopato ie, oh ia kaweid en Kepina ong koasoandi en doadoahk me konehng kitail en ketieng loale sang met patohla. Aio, Maing Speaker, November 22, kuloak 3 mwurin souwas, Committee en Limmen patehng Kepina. Oh ehupene mieier nanpwungen committee oh sapwellimatail Kepina, Honorable Reed P. Oliver. Oh nin duwen sapwellimen Kepina kaweid committee, sen kak reportkihong legislature wet me kapingki doadoahk me kitail kauwadahr nin duwen resolution me kamanamandahr, resolution 196, lepin ial 23, oh popousele rahnwet. Kapingki ehupenen doadoahk me kitail sapwellimaniki pwe kitail en kak pousehla doadoahk kesempwal wet lao lel ansou me ire wet pahn soandi, kanehnehn compact kapw. Pwehki met, Maing Speaker, oh wiepen doadoahk wet e nohn kesempwal, Kepina peki committee en kak reportkihong mwomwohd kesempwal wet, mehlel Speaker, en kak mweidehng ansou pwe en kak ehuong sapwellime semenin kosonned akan, mehlel AG, oh irail kan me konehng kaweid kitail ong doadoahk kesempwal me kitail konehng ketieng loale, pwe kitail en kak apwalihada kaunopada kan koaros me kitail kaunopada pwe en apwalih dien doadoahk wet oh dien doadoahk en mwurin rahnwet me pahn reireiki sounpar 20, me kitail sohte kasik me pahn mie wekidekla, nin duwen wekidekla me Congress wiahiengehr kanehnehn mwohnin compact. Eri pwehki met, Maing Speaker, ni wahu oh karakarahk, I pil ehupahda committee wet oh peki nin duwen kaweid en Kepina, kitail en kak pousehla ehupenen doadoahk wet, oh committee wet en kak wie momour lao lel imwintien doadoahk en legislature keisek. A ih met report en committee, Maing Speaker, oh ni wahu oh karakarahk I men peki mwomwohd kesempwal wet en sapwellimanikihda report wet. Kalahngan Speaker. Motion en close. Speaker. Miehte mahsen pen Special Committee Report, komwi Senator Joseph. Kalahngan Speaker, I patohwan kapingki mehlel dahme sansal nan report. Oh mwein ngehi me ei tungoal expectation oh mwein sohte nohn darwihte ong kahrekiong dahme sansala. E mwomwen sansal nan report me committee tuhwongete Kepina. Ih me mehlel, committee sohte doula oh tuhwong irail ko national government me kak sawasiki oh kihong kitail kaweid, kaketehn pisetiksang dahme Kepina mahsanih. Mie me kak kaweid keinemwe sansal sang Senator Joseph, committee, Special Committee en Limmen, komwi Chairman Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kasapahl ei sekeren wahu kapingki ire me pwarada sang Honorable Senator Joseph. Ih me sansal nan report, oh ih me wiawi, kepinahte me se tuhwong. Uwen ansou me mweimweiong nin duwen rule, committee wet en wie momour, sohte mweidehng sen kak ehuong national government. Eri pwehki met, ih wasa tungoal doadoahk idea nin duwen dahme sansal nan report. Kalahngan. Mehn solahr sang Senator Carl, komwi Senator Joseph. Kalahngan Speaker, kapingki pasapengo, pwupwuko kapwurehiong, pwehki mwomwen ire kesempwal ieu urgency. Mwo ngehi me pepehm, ma pwe mwein kitail oh kepina mwein sapwellimaniki wehwe ehute. Pwehki national government e saik kadarodo official communication status en dahme kitail ketin kasik. Eri I men tehn oh committee engala liki oh song en alehdi dahme irail wiewia national government me kapakapanda ren kak advise state ka. Pwe kitail en pil kak tungoal en kit sapwellimaniki kak en pil pein wiahda sapwellimatail expectation de kendo. Ia atail pahn kak en alehdi pwarer en kapai pwukat nan sapwellimatail kopwuhlap. Eri mwo, ngehi me pepehm ma iei committee wet pahn momourki oh lelidin dien doadoahk wet, I men peki ren engala oh tuhwong pali me pahn kak kaweid sang national government. Ni wahu. Kalahngan Madam Speaker. Solahr sang Senator Joseph, komwi Senator Carl. Kalahngan Madam Speaker, I kasapahl eisek eren wahu. Ire kesempwal me sansal sang Senator Joseph me pid anahnepen ehupene en pil mie oh kaweid en mie sang national government ong doadoahk me committee patohiong loale. Pwehki e sohte sansal nan report, a I kahrepen ei sohte kasalehda. A kaweid en kepina e pil iangahki ehupene kan me ih oh President sapwellimanikipene ong ire wet de LR 196-23. Oh ire teikan me ira songosong en ehukipene. A pwehki e sohte sansal nan report, a I kahrepen ei sohte kasalehda pwe en dehr wia iren peikasal ong report wet. Dahme sansal nan report, a I men patohwan kasalehda. Kalahngan Madam Speaker. Miehte mahsen en special committee report. Mehn solahr, I pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en ritingdi mahsen en special committee report. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uo, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, kitail ritingdier mahsen en special committee report. Koaros me utung, kitail en sapwellimanikihda special committee report nempe 15, lepin ial 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, oh kitail sapwellimanikidahr special committee report nempe 15, lepin ial 23, rahnwet. Floor Leader. Speaker, kalahngan, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki kitail en kak tohrohrki oh apwalih nempe 14, me iei pil calendar. Sansal mwahu kamwekid sang Floor Leader, kitail en tohrohrki nempe 14, oh pwehki e mie keriemenpen kamwekido, kitail ketiketier pohn nempe 14, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 04-20, a bill for an act providing for the reapportionment of the compensation of the officers of the Pohnpei government, amending 9 PC 4-10C relative thereto, amending 42 PC 1-110 pertaining to the compensation and expenses of the Board of Trustees of the Pohnpei Public Land Trust to provide consistency therewith and for other purposes. Ong ni keriau, kaimwiseklahn wadawad. Pahn pohnese Floor Leader ong kamwadahn kosonned 04, lepin ial 20. Kalahngan Speaker, I tungoal sakaradahn wahu sapahl. Speaker, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki mwomwohd kesempwal wet en kak kadaropwe LB nempe 04, lepin ial 20, ong kaimwiseklahn wadawad. Sansal mwahu kamwekid me mie sang Floor Leader. Kitail en ketieng nan mahsenepen kamwadahn kosonned 04-20, oh sapwellimaniki ni wadawad keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uwen mahsanih soh. Kamwekid pweida. Mahsenepe. Speaker. Komwi Vice Speaker. I men peki ma kitail kak kommoal dipwisin ansou kis, pwe patohkpen floor amendment ieu wiewiawi ansou wet pwehn kak apwalihada unsek nan paliwaren pil. A en kak kommoaldi en patohk, ma pahn uhdahn apwal en nekila, kitail kak men kupwuriong dahme konehng en wiawi. Pekipek ieu kitail en kommoal lepin ansou, oh I pahn pohnese kamwekido. A mwohn ei pahn pohnese kamwekido, I men patohwan me pil ehu kataman me sapwellimatail last day of session rahnwet, oh kitail mehte 15 de 9, ma re pahn ketido, a kitail solahr pahn kak kaimwisekala sapwellimatail wiepe. Kahrehda I men peki kitail en ketiket, ketikette pwe kitail en kak kaimwisekala sapwellimatail wiepe tohrohr. Pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en kommoal lepin ansou. Ni wahu kitail sapahl dohng sapwellimatail wia kupwur oh kitail ketiket nan mahsenepen kamwomwadahn kosonned 04 lepin ial 20. Miehte mahsenepen kamwomwadahn kosonned. Speaker. Komwi Vice Speaker Mikel. Kalahngan Speaker, ni wahu I men tiengki ei tungoal wahu oh pwilihki ei tungoal sakarmesik pahn kupwuren emenemen senators kan, pil kalahngan ong kupwuramwail kopou lamalam pwehki doadoahk ko. Maing Speaker, ni wahu I patohwan sakara mwomwohd wet en wie lamalamki floor amendment number 286 lepin ial 23 oh sapwellimankihda. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid sang Vice Speaker. Kitail en wie lamalamki floor amendment 286 lepin ial 23 oh sapwellimankihda. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida. Mahsenepe, komwi Vice Speaker. Kalahngan Maing Speaker, nan kamwomwadahn wekidekla me sohpai legislature ansou kiset, me songosongen wekid Officers Salary Act en Pohnpei State Government. Nan dahme mie me wie doadoahk lel ansou wet, ele sipele sounpar 20, Officers Salary Act wo me mour sohte wekidek. E sansal me pwukoa kan me patoh loale e koasoandiong nan ehu mwehi, me wehwehki nan ansouo sapwellimatail kepina en Pohnpei e pwukidi me pahn tala silinen pahl riau. Legislature, Sounkopwung Lapalap, keriaun kepina, rienen limekid, oh koasoanehdi wiepen pweipwei kan koaros me patohdi. Sang ni wekiwekidek en mwehi, Maing Speaker, ekei pali kan kosonnedo wekidekla oh patohiong irail premium pwehn kak apwalihada wiepen isais me konehng ong ni kamehlelpen toutoun doadoahk. Premium wo nan Officers Salary Act me sansal me Attorney General oh Sounkopwung Lapalap oh ekei sounkopwung kan me sapwellimaniki pwehn kak apwalih toutoun doadoahk. Nan kamwomwadahn kosonned me floor amendment wet songosongen apwalih, kamwomwadahn kosonned wo patohlong wonohnki sounpar 3 samwakeriong 4. Oh ni ansou me kiowek en ansou me koasoandi en tohto kapw akan mwekid, e sansal me patohiei aio ni withdraw, pwehn kak apwalda ni wadawad keieu pwe kitail en doulahng loale. Ong nan wiepen kamwomwada me mie met, en kak pwukehlongehr premium oh medemedewen koasoudahn pweipwei koaros, de pweipwei me pahn mie en pwukidier nan Salary Act wet, me en sansal me medemedewen percent 45 e patohier nan nempe me sansal loale, premium soahng koaros ong emenemen officers kan nin duwen me mie. Ekei kakete ekis laudla, ekis laudla sang kendohn percent 45 o. Ahpw kamehlel me mwein ih me konehng ni wiepe me sansal. Maing Speaker, patohwan nei wiawihong pwukoa kan en mehlel sounkopwung kan, pwehki kamwekid en pwekpwekdahn pweipwei wet de pahn wiawi oh pwurala tikitik sang dahme re ale rahnwet, pwe mwekid wo pahn uhwong poahsoan en kosonned. Irail sounkopwung kan sohte kak ketikihla. Eri me kahrehda adjustment kan koaros oh koasoandi kan koaros ong irail sounkopwung kan patopato dohnangin dahme re kin sapwellimaniki ansou kiset ong ni wiepen madamadau koasoudahn pweipwei wet. Ong ni ire me sansal nan floor amendment, e sansal ong line 3 me nan me patopatolahng, iei isais me pahn patohiong kepina. Kepina men sang me patohla lel ansou ieu me ire wet pahn patopato ni tala limenen. Keriaun kepina pahn en limekid, irail directors kan pahn en silikid, administrators kan re pahn pahn en. Oh sansal nan nan kamwomwada wet me pil sansal nan paliwaren kosonned me premium soahng kan kohsang, Attorney General e pahn ale panen oh ale premium en percent 50 en mwo. Ong legislature, panen 30. Soahng koaros fix loale. Nin duwen madamadau en me 45 percent o a pahn kapahpah, a iei authorization wet me pahn apwalih ong tohndoadoahk, officers, usuhs da idihda kan, iei kosonned wet me pahn authorize oh doadoahk. Ong public auditor, dahme mie rahnwet, rien en 30. Public auditor pahn kasouda panen 30. Nature en doadoahk, kak en doadoahk, mwehi, wehwehkidek, I patohwan kamehlele me kisin kasouda pwukat e uhdahn sohte pahrekiong wasa kan, ahpw iei wa me konehng pwehn kak paian tohto me mie. Maing Speaker, pil nan kamwomwada wet e koasoanehdi me nan Epreil, Kepina de pali kan, Treasury budget pahn ehuong Kepina koasoanehdi budget, oh Officers Salary Act wet pahn tepda manaman oh doadoahk Sulai 1. Maing Speaker, Sulai 1 ni madamadau pwehn kak apwalih soahng koaros. Oh mwein me keieu konehng, ni ansou me e koasokoasoandi pwukpwukdahn de apwalihda pweinen tohndoadoahk kan, a pahpa mwahu, nohno mwahu, sapwellimarail tungoal seri kan pahn tungoal mahs, a officers kan mwuri. Ih madamadau me mie. Oh pil lel nan Sulai en pahr pahn wad, ele pahr ehu mwurin referendum, kitail pahn kamehlele me dahme pwais, kendo, soahng koaros pahn uhdahn sang, oh soandiong nan budget pwehn kak apwalih Officers Salary Act wet. Maing Speaker, legislature wet me pahn kamanahla kalaudlahn pweipwei pwehn kak doadoahk nan ehu legislature. Ih kesempwal en wiepen doadoahk me sohpai legislature. Eri, e sansal me mwekid koaros, mwekid koaros, wiepe koaros me pahn tang likin ruwesin sapwellimatail poahsoan en kosonned, kakete sohte mano oh sohte pahn doadoahk. Maing Speaker, me sakaradahn ni mwotomwot oh oaralap, iei mouren floor amendment 286, lepin ial 23, me I patopatohwan sakasakarahkin komwi oh mwomwohd kesempwal wet. Kalahngan Maing Speaker oh mwomwohd. Vice Speaker, mie mahsen en floor amendment? Speaker. Speaker. Komwi Senator Perez. Kalahngan komwi Mister Speaker. I men patohwan keieu tiengki tungoal kaping ong koaros me ketiket pwe kitail en kak apwalih kamwadahn wekidekla ong kosonned me kitail apwalih wadawad keieu aio. Ei tungoal utuht e pahn poahsoan pohn sapwellimatail poahsoan kosonned en Pohnpei, irelaud 13, iretikitik 8, me patopatohwan duwen compensation of government officials. Nan pahn iretikitik 8 wet, ire pwudikidik riau, e patohwan me koasoanepen allowance ong irail kan me usuhsda oh idihda pahn kin wiawi nan irairen sounpar limau koaros. I patohwan ale kaweid sang rehn lawyer kan me kak kawehwe poahsoan oh sohte emen me kak kawehwehiong ie dahme kahrehda iretikitik riau en sapwellimatail poahsoan en kosonned irelaud 13, iretikitik 8 sohte doadoahngki. Eri ma kitail pahn doadoahngki ilekin poahsoan en kosonned wet me I patohwandahr, kitail ketiket nan sounpar 30 samwa me sohte kosou pweinen tohndoadoahk de officers kan oh irail me kin idihda kan. Met me wehwehki me Irail kan me taidelki, idihda oh usuhsda, arail koasoi en pweinarail pak waluh sohte wiawi. Ih me kahrehda I patohwan utung kamwadahn ukudekla wet, kaidehk pwehki ei pwurehng iang usuhsda. A pwehki e sair irail officers kan me sansal nan kamwada wet, oh e pahn pil alehda, atail pahn kak alehda aramas me koahiek pwehn kak kaun kempa kan, a I utuht poatopohn ire pwukat. Sang ni kahrepe, Mister Speaker, I men ten wiahda motion a mieier me patohwan, me re men iang patohwan, kahrehda I pahn patohwan ih met. Kalahngan kupwuromwi Speaker oh koaros me ketiket pwurehng apwalih kamwadahn kosonned wet. Speaker, kak iang patohwan. Solahr sang Senator Perez, miehte mahsen en floor amendment? Miehte mahsen? Speaker. Komwi Senator Mopiek. Kalahngan Speaker. Kalahngan komwi Speaker, ngehi me men iang patohng ire wet pwehki e pidada increase in pweipwei ong officers kan oh pil iangahki legislature. Dahme Senator Perez kasalehda pwung me pwung, ahpw sang ni dahme I kasalehdahr mwowe, I kamehlele me ma uhdahn e konehng, e mihte ansou kitail en kak peidi mahs oh awihdo dahme executive pahn kawehwehkihong kitail ong financial status me kitail mehlel. Mie assessment, I men peidek ma mie assessment ieu ong kamwomwadahn floor amendment wet, a pahn ia uwen amount me kitail expect en patohngehr dahme kitail kamanahda ong 45% oh iangahki soahng kan me kitail kamanahdahr. Mwo I men wehwehki ma kitail pahn kak en kak apwalih ape pwukat de e pahn, de oh doula pahn pohn dahme kitail saik wehwehki me pahn patohdohng kitail sang ni revenue kan me kitail kasikasik ahpw saikinte dehde. Mwo I kamehlele me mwein ma kitail, e kerodo Director of Treasury oh kitail karonge mahs, a kitail ahpw doula oh doulahng nan soangen mwomwen doadoahk duwehte met. Mwo kitail en uhdahn wehwehkihda mahs ia pahn mwomwatail, even sang met lel nan July. Eri, I pil peki kitail en kupwuromwahu, kitail en, pwehki atail doadoahk de oh kitail loikihong mehkot me kitail, ni atail wia sounkou kosonned kei, atail pwukoa kitail en kolokol, oh make sure me mwohni kan me mie kitail pahn doadoahngki, koaros mie ansou me kitail pahn doadoahngki oh mie basis en kitail en wia doadoahk pwukat. Kalahngan Speaker. Speaker. Komwi Senator Carl. Kalahngan Madam Speaker, I kesempwal eisek ren wahu. I kapingki kairoir me sansal nan kamwadahn kosonned sang Vice Speaker Michael, oh I men en sansal me I utung ni sohpeikasal. I pil kapingki kaweid en Senator Perez, pwehki e katamankin kitail ruwesin poahsoan en kosonned, me kosonned wet overdue. Kaweid en Senator Movic kesempwal, pwehki en apwal keneinei. A ih me sansal nan lahsen section en kosonned wet. Page 8, tepda line 3. Ma I kak, komw kupwure Speaker en wadek. Pwe I kapingki kaweid en kamwadahn kosonned wet pwe uhdahn e wiawi ni nei. Oh e sair kaweid en Senator Movic. E patohwan, upon its approval by the governor, or upon its becoming law without such approval, this act shall take effect on July 1st, 2024. Provided that no later than April 1st, 2024, the Program and Budget Officer established by Chapter 11, Section 102, shall calculate and transmit to the Office of the Governor and to the Pohnpei Legislature the budgetary revisions to the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 from July 1, 2024 through September 30th, 2024, to fulfill the amended officer salary provisions of the Pohnpei Code as set forth in this act. I kapingki kaweid me mie nan kamwadang kosonned wet. Pwe ele ihte dien legislature wet me kak koasoanehdi soahng kosonned me duwehte met, me apwalih koaros. Ma kitail pahn kohlahng legislature keisek ehu, a kitail pahn nihdiesang legislature loale pwe e uhwong luwesin poahsoan. Eri, I men kapingki kaweid en Senator Movick pwehki ih me pil sansal nan kamwadang kosonned wet. Ropirop keneinei pahn wiawi. Mwahu pwe ih legislature wet palimaron me pil pahn apwalih legislature keisek ehu. Oh I men kamehlele me doadoahk pwukat pahn wiawi mwohn kosonned wet e pahn manaman ni July 1, 2024, ma kepina pahn kamana. I men kapwurehiong kitail wia sapwellimatail pwukoa nin duwen atail kin kaweidada kamwadang kosonned oh mweimweiong kepina en ketikihong kupwure. Ahi met, Maing Speaker, kalahngan kupwuromwi pwehki ansou mwahu me I tungoalenki. Kalahngan Senator Carl, ma solahr sang Senator Carl, I pahn pohnese Senator Ned. Kalahngan en komwi Speaker. Kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Kapingki doadoahk nei ong kamwadahn wekidekilahn kosonned me nempe pahieu en pahr keisamwalahr. Dahme I men patohwan sakarkihda kasalehda ei tungoal utuht ong kamwadahn wekidekilahn kosonned nempe pahieu lepin ial 20. Kapingki oh patehng kaweid kan me tiengehr mwohi me pil pwung oh mehlel. Dahme I men kairki ei tungoal sakaradahn, sakaradahn oaralap en ansou kiset patehng kupwur kan. Keieu, e lepin pahr me petehk pahn wiawihong kamwadahn kosonned wet. Keriau, kosonned koaros kak en wekidek. Ma ropirop en e lepin pahr, en pahr kohkohdo pahn wiawi oh dierekda me mehkot anahne en wiawi, a kak wiawi. Pwehki kitail sohte mwahngih audepen ansou. Eri ma lakapw pali pahn ruwese petehk oh wekideklahng dahme sansalehr, a kak pil wiawi. Ahpw wasa me kesempwal me I men iang patohwan patehng, Maing Speaker, lepin kahs me ketihtihki, if not now, then when? If it is not us, then who? State AG Robert Kennedy me wiahiong riepwutak laud John F. Kennedy me wia President en Amerika ansou. I men kapwurehdo ong kupwuratail nan sapwellimatail ketiket, iei tungoal tehn kihong ong ire me kitail ketin sohsohpai. Kosonned koaros amendable. Eri, ih met ni oaralap, Maing Mister Speaker, oh I men patohwan wiahda kamwekid kitail en ritingada mahsen peh oh sapwellimankihda. Sansal kamwekid ieu, kitail en ritingada mahsen en floor amendment 286, lepin ial 23. Oh mie keriemen pen motion o, eri kitail pahn pohnese. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Soh. Motion pweida, kitail ritingdier mahsen en floor amendment 286, lepin ial 23. Koaros me utung, kitail en sapwellimankihda floor amendment 286, lepin ial 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Soh. Motion carry. Oh sansal me kitail sapwellimankidahr floor amendment 286, lepin iar 23, rahnwet. Motion in close main motion, Speaker. Speaker. Maing kupwure, I pahn pohnese mahsen en Senator Edwin Kamwi. Ei, kalahngan Speaker, ei tungoal wahu. Oh I men alehdihte ong nan kaweidpen kamwadahn kosonned wet ma ia wasa 45% o kitail pahn, nan kamwadahn wet kitail pahn iang 45% de soh. Speaker, ni mwotomwot soh. Officers usuhs dawedihda iei wasa me pahn doadoahk. 45% pahn pwurala kanene ong tohndoadoahk kan me pahn PSSR oh pahn manual of administration. Kalahngan, Mister Speaker, kalahngan Vice Speaker ong kawehwe me sansal. Pwe mwein, e pil mwein sapengalahr mie karongorong ieu me committee en J&Co pahn doula loale me pid 45% ong officer ka, eri ma iei pahn kawehwehn mwo, mwein pahn mwein solahr anahnepen karongorong oh pil wo. Ahpw iet me I men patohwan, Mister Speaker, ong dahme Senator Ned kasalehda ong ni ansou me kitail pahn wekid Salaries Act, e sohte koasoakoasoia ma kitail pahn review ape sapwellimatail kak en apwalih ape pwuka, kitail pahn pil reduce sapwellimatail petehk pwe pahn wiawi. Ih ansou me implementation en kosonned wet pahn wiawi, e sansal me by July 1st through September 30th to fulfill the amended Officer Salary Act. Wehwehki nanpwungen ansouo, uhdahn implementation en kosonned wet pahn wiawi oh pweipweika pahn lel dahme mie. Mwo, Mister Speaker, mwein I uhdahn ong wiepen doadoahk me kitail wia de apwalih ong dahme mie, mwein mehlel, mwein sapwellimatail poahsoan kosonnedier, kitail en kak anahne revisit sapwellimatail palien compensation ahpw mwomwen doadoahk wet wenla mwowe, Mister Speaker, kumwail pahn ketin kupwure, ahpw uhdahn, without a clear conscience, uhdahn I apwaliki. Pwehki ni mwomwen pil wet weidlong amount ieu me propose, e sohte pil duwehte dahme floor amendment e wekid. Eri I patohwandahte met, me I tungoal met, I kapingki madamadau en mie, I iang kamehlele me konehng, ahpw I mente kitail en kak ehukipene, a kaidehn kitail en kelehpwkihla oh pein kaiada de pwuka, ahpw sohte wehwehpene mwahu mie, kitail en kak at least have the common courtesy of ehuehng pali kan koaros me based on tehte kan me mie, a pahn soanamwahuweng kitail ni atail pahn apwalih mehlel Salaries Act, patehng 45%, oh anahn teikan me pahn kaketehn peida mwurin rahnwet. Kitail koaros patohwan wehwehki me nan ehu fiscal cycle, anahn kan me poatopoat, mendahte atail kin kamanahda budget. Eri kisin wen kalaudla kei me pahn kaketehn mie nan sapwellimatail budget, anticipated revenue kan me mie, dahme I men patohwan me kitail de invest everything into our salary, a solahr men tehtehn doadoahk. Eri ih wasa me I men patohwan kasalehdahte, I mente wiepen doadoahk wet en weid ni mwohmw ieu me sohte pwurur, a kitail pahn wiahiong pwe kitail lelehr pohn wenihmwo met. Eri ih wasa I pahn patohwan pwilie, ei patohwan comment ong dahme mie. Kalahngan komwi, Mister Speaker. Solahr sang Senator Edwin, miehte mahsen en floor amendment? Da, bill, I'm sorry. Kitail close mahsen en floor amendment, kitail ketiket nan mahsen en bill. Ma solahr mahsenepen kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20, ahi pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en ritingdi mahsenepen kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ritingdier mahsenepen kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20. Pwehki atail pahn ketlahng ni keriau oh keimwseklahn wadawad, a sapwellimatail rule me require duplication pahn seldi, oh kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20 wialahr kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20 LD1. Pwehki atail pahn ketlahng nan keriau oh keimwseklahn wadawad, a kitail pahn usuhs ni ngihl oh I pahn pohnese Chief Clerk. Senator Abraham. Ei. Senator Artui. Senator Carl. Ei, maing. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund. Senator Edwin. Also. Senator Johnson. Ei, maing. Senator Joseph. Abstain. Senator Latore. Ei. Senator Leka. Senator Loyola. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Movic. Ei, tungoal wahu soh. Senator Ned. Ei, maing. Senator Perez. Ei, maing. Senator Simina. Senator Daniel. Soh, men wiawi, ei. Maing Mister Speaker. En sansal me sapwellimatail doadoahk de usuhs me doke kamwadahn kosonned 04 lepin ial 20 LD1, usuhs ehu abstain, usuhs riau soh, oh usuhs 16 ei. Met me wehwehki kitail kamanalahr kamwadahn kosonned wet ni wadawad keriau oh keimwseklahn wadawad. Motion en kair special session wet, Speaker. Riemen. Riemen. Pwehki atail pahn kair session wet, oh sansal me lahsen rahn rahnwet, I men wiliandi mehlel ohpis en Speaker oh wia at kaping ong senator kan koaros, mehlel chairman kan, pwehki doadoahk me kitail ketin ehukipene nan special session wet oh kaimwiseklahr rahnwet. I pil men wiliandi oh kapingehng ohpis en kepina, keriaun kepina, oh sapwellimara cabinet kan, pwehki doadoahk kan me re kin ehukihong kitail me pidada kawada kosonned. Soangen mwomwohte kapingkihong sounkopwung lapalap, iangahki sounkopwung kan, pwehki doadoahk me re kin kak ehukihong kitail me pidada legislature. Soangen mwomwohte pil wiliandi oh kapingehng mehlel local chiefs kan de local government kan, pwehki doadoahk me kitail kin ehukipene ni atail kin soangen kawada kosonned kan. I pil men wiliandi oh kaping ong mehlel mwomwohdiso, palien tiahk, a mehlel lapalap keidi kan, a mehlel mwoalen wahu en Pohnpei, pwehki arail kin pil kak patehng kitail nan wia kupwur kan me kin wiewiawi patohdo. I men mwohn ei pahn pohnese kemwekid en rahn mwelehdi, a I men pekihda rehn Wahnpoaron Mehlel Ned en kak wiliantaidi oh wia loulou en ritingidi wia kupwur tohrohr ke-32 wet. Kalahngan en komwi Speaker. Kumwail ketin loulou nan kupwur. Ahi pahn patohwan kapakap ni ansou kitail sekerehn lap. Kaping, lingan oh wahu se wiahki oh kilang kamwarahr, Maing Koht Samat Lapalap. Wiahla men omw tohrohr ke-32 wet imwseklahr ni onopeko meleilei. Pweida koaros se kilang kamwarahr. Ma mie sapairail soutar, ahi wiliankihdi peki, ren ketin mahkihong kiht oh ninlangehla, pwe de mie keriahpe reht. Peki sapwellimahr tohnleng sarawi en kapilkitpene uh mwohd, kolpet, kakahluwei kiht, pereperei kiht, sinsilei kiht. Sang met pil pahn kohkohlahte. Amen. Koaros me kupwurki kitail en rahn mwalehdi sang ni wia kupwur tohrohr wet, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail kommoaldi sang wia kupwur tohrohr ke-32 wet.